Ama ama a te henga hung ahi. Ama a te na sang tapoi. Ana sanga ama min a tahsan chu Pathen chate ahina in thu akichai chu. Tahsa pen le thisan hi lou Pathen hi ahi. Inu ipa u anga ipen uva, ipen na pa u hi Pathen cha ahi. Lhagao ichan uva kipa hi. Cha ahin Pathen thu ahi. Luke la vet le. Vet, na man chang ka sot to ka sot. John Baptist chan sa sung. Kaidong le mipi tamtah baptize achang un Pathen thim achan sah tai. Pharisai ho le dan disan ho vangin John Baptist chan sa chen achang pouvin Pathen in achung uva ago cha lhun khel sah tai. Hallelujah. Tulai a Pakai in Jesu hung ding anai tai a, alampi semna lhagao baptize in koi. Numei chapang tamtah, lamkai tamtah chang talou chu. Na kivet ta. Chang talou chu. Numei chapang chan a la ngan chu. Gospel John bung 4-na. Jesu Samari gam a ga. Solchah ho chu dungjui ho. Kaithei a thilchon ache ta. Acha. Samari numei khat in tui thal ding agon. Pakai adangchan tui don ding neipen. Samari numei nu. Nang la Juda mi nahin. Kei Samari numei koma kei dan a tui don ding nathum ham? Pakai. Pathen thilpeh hen lang. Na koma tui thum a kei le chun. Nang ama koma thum kei ama nin tui pe ta na. He pu tui khu la thu na. Athal le na nei pu. Hiche tui chu hoiya nala ham? Kei tui khu ui ka pu Jacob in. Cha Joseph api. Agancha le tu achate ka don dinga. Ka pu Jacob sanga chungnung lou ni. Numei nei tahsan in. Chuti don jouse dangchan. Keiman ka pe ding tui chu. Asunga tui hin pu na lu la lu. He pu, chai chan nga ma, tui ka thal lou chu tui chu neipen. Nei, nei pu ka kom, in nei pu ka nei pu. Na sei di mama e. Nga na ne tan amasapen bou na nga. He pu nang thim lau ka lu chan lou. Ni sei lou. Ka pu ka pa ten chu mola Pathen. Na min ho ni Jerusalem te. Numei nei tahsan in. Huhhingna chu Juda te lah a kon u ahi. Pathen nau ni khuchi mol jong hilou. Jerusalem na taphat ahung na. Chate na ho ta be ten. Lhagao le thutah a hou. Tabanga hou hou hou. Pa na hou dinga hou ahi. Ana keu e. Samari nu Pathen thu he na. Oh. Ahile. Ahung keu la ni. Asei le. Tui kha ya ki a. In yo na ti a. Ling ko a. Messiah Christa hung teng le, eihil chin. Kei kahi tah ga te hin he. Oh. Atui put changa in phatalou. Samari khopi a chen, bonchauva Jesu atahsan ta, in Pathen athu ma sona. Min Pathen thu a ya, ya le ta, ya. In a nga kya ka ki ut te ni. Kei vang jong hi na ko e. Ta. Kei jong la ko na ka ti. Ka don. Peter te ho len sen ho jong ma sa ti le. A len ma ma che pai pai ye. Yo. I lung ngong kai ve se. I tahsan ni Pathen a sin ti. Ka kigong e, lo ima ka kisutu e. Sangtheng ka simdoh nau, Pathen a thu phatthei u ahi. Nungah Tingboi in tang ila man ti. Kipah in. Hallelujah. Hepa ka Pathen, na lungsetna kidang tah neichan uvin, nachate hon vannoi boina le lungsetna lah a kon in Pakai, tuni jal pa jong o, hiche lai mun a, Hepa nahouin, Hepa sunga lungdin kit thei a, Hepa le na malsomna dong khom kit thei dinga houbung mite, Hepa le pam a kona Hepa, na malsom a dong khom dinga mi hung kalson hon, Pakai mi ijat neipuilut khom jeh in amasa na min loupi kathangvah in. Pakai, na malsomna kadong uvin, tuin na thu a lut kit ding kahitauvin. Na lachapu jong nangman hin mangcha kit in lang Pakai, akam a neite ho nangman hin mangchan lang, ngaitona te nangman mangchan. Pakai sumkon chamun umlou le Pakai ginthei lou bangin nangma sumkon mun in nangma hung pangin lang. Oi, Hepa phatchom tah a nei na thu seidohna dinga akam a neite hin mangchan. Na thu chu ahina ding bang tah seidoh um theina dingin. Chuban le mipite ho jong Pakai, polam ngaichat toh neichom khen kit uva, na thu kangaina sung uva Pakai, katahsa lunggel teu nangman neikoi mangpeh uva, Lhagao na khanga na thu kangaina theina dingin Pa, Lhagao nangman neikithopin tin henga katao. Phatchom a kimanchah sung uva sei ding Pa, ngailha ding ho kabonchauva na Lhagao Thenga neiumpi a, na thu Hepa neingailha khompi kit diuvin tin, ka Pakai Nazareth Jesu na min theng panin katao ahi. Amen. Ei la tao, ei la ngai la ka pon. Nunga ja ka ne a ka mun ka he pu. Kei jong kei te la tang lu thei le. Ei pu kei jong ka dat mo ai. Ei la ja ne a ka le ka thim ma so. Ne ka phang kei kei. Nunga ti ting ka ngan si tu si de. Ka cha cha. I thupi chu pa de chan me ki um la. Pathen thilpeh hetlou a hol hi. Pathen thilpeh hi Jesu ahi. Jesu thilpeh chu Lhagao ahi. Lhagao thilpeh chu ngailut. Hallelujah. Pathen in Chapa ahin pe tai, mite chu asang sel tai. Jan bung 1 11 na. Ama te henga ama te ana sang tapoi. Ana sang a ama min a tahsan chan chu Pathen chate hi ding thu ape tai. Chu tahsa ve le cha ding u. Lhagao chan uva kona cha hi ve kisan tau. Asei in Pathen thu malsom. Na chan masanga i dan theng u chun. Na chan Pathen a hi u. Adam me operation abol a Pathen in. Anagu ala da nu ya si. Anagu mama hung lut kit na kichen lu nai. Christa nagu Lhagao i la mang uva. Lhagao a kona cha hi amu tu. Chang le Christa kom i lut kit u. A Lhagao chang se che vetsah jeh in Pathen in thu malsom e. Pathen thilpeh Christa chu Bethlehem a chun atahsan tapon. Cross a kilbeh tau. Hallelujah. Jesun Lhagao in sol kit e. Oi, in kham ta te ka kit tauve. Tulai Lhagao in sol le, i chihna pau le. Lhagao mano di nei bang kit pon. Nan het chih ni le, khonung te kitu ve. O, acha tu khuda le le in. Khuda chunglam ve le le in. Nupi hon, chang vai po va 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 le. Tu sai ai tin. Aman va ke a hun. Mo la thi le va. Adona. Van lam a vet le thi ni tu. Nangma na thi a. Na ngaito ni ni le thi hung kitu na he. Khudan chunglam ve ni. Van Lhagao chang te van lam thu angaito in. Hallelujah. Chunglam vai ne ke ngaito in chunglam ve. Leilam ve ngaito e. Khudan chunglam ve ne ke la to ni. Lhagao ka chan teng Lhagao chunglam e ve sa in Pathen. Chunglam thu e ngaito sa in Pathen a thu malsom. Lhagao i chang kit tauve. Ngailutna bei. Achan jou le kichai. Lhagao thilpeh mol chong lang ne van ti pau he thu seu le. Ngailutna na nei. Sermon them tah. Ta ngailutna neilou jou chun kijai ta hing le kalba la mang. Ma pha chu mang. Ngailutna chun ama chang phatchomna hol poi. Ama chang phatchomna ngaito poi. Alungsa bai poi. Mi sot tah thu jou ati jeng Pathen thang ahi. Na chang ngailutna. Na chi lamdoh diu ve. Na chan jou a chun alamdoh diu ve cha jeng Pathen. Athu malsom. Mipi lim man lim hita. Nang le Pathen mi seiset man in jong lunglhai hen lang. Mi pachat mang seiphat man jong hen lang. Nang le Pathen ka he mong mong tai ti. Na kitahsan chu det ahi in Pathen thu malsom. Hoi in chung totna le na kihuhna mang. Satan jong ti Pathen jong. Um khin kan thi pi ke mo mi tot tot jong ka ti. Mi jong thuphon mang se a nung ho ken ka ta. Tuin, ken khat ahilou le, bil ke ke khat lengpa khat thu sei le. Nui, Pathen thu ta nuisat ti. Hoi ta det ta se ngai in Pathen thu malsom. He, ama ate, ama ate na sa. Ani sanga ama min a tahsan san chu. Pathen cha ahi, apetai, thu apetai. Lhagao Theng jong thu ape in Pathen jong. Lhagao jong ho di cha ahi ngam tai. Cha ahi teng le. Lhagao lam a hin mal jin tabang pun. Nom ta mai lai ta hun na jut ta in Pathen jong. Vannoi a ilet teng ilung amu. Lhagao ngan pha di imal jin te tu. Cha hilou, insung mi hilou pi. Hoi ta insung mi hilou na kingaito da. Mai vel thil dom dom a si na. Het kei le chonsetna len pen ahi. Het kei le dimset go a, a hou va. Pathen thu Christa cha het na ama chi chi na le. Het na jouse kisei. Lhagao chu hettohsa ahi. Lhagao chu thutah ahi. Lhagao na tui si chan het. Lhagao chu hettohsa ahitai. Pan Chapa a ko, Lhagao a Chapa hetsah ta in. Pan Lhagao chan Jesu chu Pathen Chapa. Ala hetsah ta in Pathen a thu malsom e. Lhagao keu chang na ti. Atah pa ni chan. Lhagao a kona Jesu na kisan na ding Pathen thangvah. Jan 17 chang thumna. Pathen tah khat seh. Nangma le na chol Jesu het tu chu. Tonsot. Jesu tonsot ti chu. Lhagao chun Jesu hettohsa chu ahi in. Pathen thangvah um hen. Solchah ten ahelou, akiva pang. In le lou chan vang ahelou. Kum thum le lou na thi thi na thi. Sang na. Ama phat a Jesu kahepoi ti ngam ta. Lhagao chan phat na, an mau tolpi ta. Hallelujah. Pathen thangvah na mi. Ka chan kingaito tang. Oh. Thilpeh he, thilpeh lou ho hi. Pachat ni a um nei la genthei be. Nungah khat Pathen in, nungah in ahung ti, ahung, nungah in, ahung mas. Ama chun thil jouse aga he, sana dangka umna jouse lei ahe. Ahe soh kei ama chun. Ahile. Pa chun, ahile. Nungah nu chu. Gollhang pa toh kichen ta chu. An kichenpi na hila a chu. Ana ga ne khom la pa. Jing teng changpal le a che diu ahi. Ila. Mo tha di. Chanu chu Pathen chu. Ama chu ahipon asunga Pathen kikhum a. Ahile, ajan chu numeinun hetna nei. Tu jingkah le go hung sung tin tin lang, vadung ti hung sung ti vel tin, numei khat hin jong tin, athan akai tai. Daiman khu jem akiman pai ta. Pet le jem kidai na ti le. Thim cha ga, pet le pa pi. Thupi. numei than kai jeng jing chu. Akhut atun, akhut tet lha in a, ana pu jeng. Apao chun aga vet lih chu. Atehpun aga vet lih. Ahung chu. Achapa kom, Boi, kakichai. I numeinu kau hi. Than kai jeng jing apen in anei hi. Tijat um ta e. Eina jou diu ata boi. Chule thupi a ding pu. Jan ni la mo tha bi ve ya. Lama kon ke ta pal ke na che to si. Lam ta ni ta lang mo. Na na che te ti ba ti lang. Hin da le hung lam ta. Ya son che. Lam ni apa an. Saphu ko ta bang a. Saphu ko ga ven lang sung ga lai ta la ve ta. Sana lu ti. He kati. Ka jot se na ve la de. Ta na in tha ni nga kong e. Ka pan ei thu la an sei pe ko. Ka pan. Ya ni na chun sang pal le pu. Tu jing a na hung ve khin nang tui su na la ma na chi. Numei khat a thang kai jeng jung. Ana jeng na. Kau se chung na tha hu kan. Hoiya. Numei nu a thang kai nu chi chi a san. Diamond man tam ta chi hu jeng. Na gen ta na tung do di wa. Pathen ei pe he. Nan ta san. Lungset tah in. Nei ngaidam thei ten, ati. Ka pa jen lo chang pat le kun ni ati. Keiman sana tu mi jo in, ani chin. Nangma, keiman sana tu mi jo in nang khut jem dai mo ni kin cho. Ka pa chi e la tin pe. Aga chi, apa lo ana kon ta lo. Apa in ana um ta. Aga vel numei nu cha hung ta e, achapa hung ta. Ta ka chapa ne ta. Kei ne man he chang khen. Na man, si ba pa. Chang ni chang atu da si. Aki yang ni, asa na si. Apa, ta na, achapa. Ba na na na, ka dam le. Iti ta le pa. Na hung thi lo. Ten kau se nu na ne ta. Wa ga ve le. Oh, numei na ki yang de. Athi le. He pa. Ya ni la a. Nang kau se chu ni se. Chang pal le che ke ni. Jingkah ma he gao chang ye, jana chu chang pal le sanga, jingkah teng le tui ni su in tin. Numei khat than kai in tin. Diamond man tam ta kibu. Ki dai ban dam ye pet ye na chu. Ka ga chi e. Chang pal le kon leng, insung te lo. Te wa no ya na ki wa na di ta. Ka ga la e. Ka te la na sa pu ko mu la sa ka. Sana te la le. I da na ta ta le pa ti le. Ka re yo, ki te lo lo yo. Ei tung do ding he thi le wa si. Hetna la sang man ta nei. Ama, ama a te henga, ama te na sang ta po. Het khel chomsetna leng pen. Mipi ahung kikhom. Tuna kona nangni pa cha. Ji jong nanei lhon lou ding. Gamthip a nachen lhon ding. Koima lah a nachen lhon lou ding. Akaidoh ta in jong ahao ding. Ngaito teng. Oh. Het khel chomsetna leng pen ahi. Juda ten soma khat podina louna kha san. Dan asun chang kim soh kei un. Pathen in achapa ahin sol tai. Athem tapouve. Dan thuchah in Christa ajeh in Pathen in thu malsom. Rom 18 na. Christa atahsan jouse dinga chonphatna muna diuva dan thuchah in ahi. Min dan thu apumpi min hinam. Achaina kei kipal, abancha suse. Hallelujah. Kingaiton, podina le louna kha chi avo ipi na pang ta le. Pharisaite sanga, nachonphatna a chungnun lou le, van gam a lut pon ati. Pharisaiten podina le louna kha, pati khom jong aga lou le, soma khat sopi. Dan a sut cham kimu, cha chi kikhel diu ham. Dan chu a sut chu cham a, Jesu ahung pat a tahsan. Eihon dan thu nit tapon, Jesu i tahchan u le, them i chan ta in Pathen a thu malsom. Among kim dim dem un dan thu chai. Tahsan a hin so. A tahsan kit tapon. Eihon lhagao i tahsan u le, dan thu chai lhagao i tahsan. Hallelujah. Cha cha kingaito ta. Oh. Pa le chapa tai tom chan kingai ta. Chapa hei cha chu kingai ta. Tai tom. Lhagao Theng jong kingai ta. Chapa tai tom a hei cha kingai ta. Lhagao Theng tai tom chu. Hello. Tu hin khang kun ngang ngai ta mu lo. Ajona pen ta Pa, Chapa, Lhagao Theng a tai lou. Na kisan kha yen. Hallelujah. Na thi yen, na them yen lou a. Pathen lhagao na kisan kha. Them na chan ding yen. Pathen a thu malsom hen. Lou ti ka sa, ka su te. Dan thu chai na, ti ta dan thu chai na. Lhagao ahi ta yen. Pathen a thu phat thei lou hen. Ibonchauva ka sut te ho. Hetkhel le chonsetna len pen ta hi. Kihouto, Pathen toh kihouto. Thil pha pen ta hi. Bethlehem a chapa sang khel ta. Pentecost in Juda dan them 3000. Lhagao jukham ta tekah kit ta. Tulai in lhagao hekhel atam ta. Numei chapang kah a mi le kisan. Mi tamtah in lhagao ima na sep tapon. Tun Pathen chu lhagao ahi, Pakai Jesu. Tun Pathen chu lhagao ahi. Pautah beh ten lhagao le thutah ahi. Solchah Paul martor pan. Corinth thot nina bung 3:17 na. Pathen chu lhagao ahi. Pathen lhagao cham na. Pathen chu lhagao ahile. Na san khel chu. Hetkhel chu chonsetna len pen ahi. Pathen chu Jesu na che. Solchah Paul a sei kit in Pathen dang ahi. Nang Jesu hung dan na ngai ta tai. Lhagao hi Jesu soh ahi. Pathen dang ahi hung. Oh, lungpi. Pi vang a pha na lo, no. Johan Baptist Pathen a soh Jesu masanga. Ahin sol Luke 7 lang chu. Asol in. Chun. Johan Baptist a chun. Nunao chapang jouse baptize achang uvin Pathen them achansah tauve. Dan thu chu nol le Pharisai ho vang. Johan baptize in chang louvin. Pathen ruat chu achunga lhun khelsah tauve. Tulai a, apa cha Lhagao Theng baptize kabol Lhagao baptize. Nunao chapang tamtah Lhagao achangin. Lhagao achangin. Pathen them achansah tauve. Lamkai tamtah in Lhagao baptize achunga lhun khel. Pathen got Lhagao chu achunga lhun khelsah tauve. Chingthei tah in kingai tauve, Pathen athu malsom. Nga sot pon te kasut te. Numei chapang a ding ngaito tam. Oh. Nang mala la. Jesu ama tah jong Lhagao achan diu Pathen. Lhagao Theng chang. Asa, tuni chan gila ging ai dan sang te. Rom bung 8 a chang 2 na. Tuvang Christa Jesu a um ho ding themmo channa himhim aumpoi. Ajeh chu Christa Jesu a um hinna lhagao dan thu chu chonset le thina eilhat ong kahitai. Dan thu chu lhagao ram thu Paul in asei. Dan sang pen tah chu lhagao thu ahi. Jesun Lhagao Theng chang ati ahi. Lhagao nachan na Jesu kam sunga na. Nachan na Jesu kam sunga na poisa ahi, kingaito. Solchahte, lhagao chan lou jeh un Jesu um thei pouve. Kahe poi ti ve. Lhagao chan phat na, Jesu amang tolpi tan. Pathen a thu phatthei boh hen. Molpha ho, thu aja, aja lou um kit ta. Hong sim ta. Dan sang pen tah chu lhagao dan thu ahi. Eiho ni kikhop a dan iga sem pau. Che dan i sem. Tah chu eiho dan. Pathen dan chu lhagao ahi hin Pathen a thu ma so. Kei na le ka thupeh na jop diu ati. Lhagao chang ati. Hallelujah. Tah chu Pathen dan sang pen. Nang na dan sem pa chu nang ahi. Pathen dan chu lhagao, hallelujah. Oh, het hi, chonsetna sang pen. Kei dan a na kihapi, kihai ve. Lhagao gam a jong hi. Reverend 25 tabang. Lhagao a chan phat na hin het chet ta hi. Pathen a thu mang som. Lunkim le mang ko le jong kivop vop na na. America jong hon na na. Mang ko le Pathen em lhagao a chan phat na kikah e. Kivop thei talou. Seithem le hetna lhagao chang chang. Atah tah lhagao chu na mi alhom e ka su ke ho. Tah tah i thu lang America MTA che. Pathen ei mang in lhagao achang tah. America a philosophy tai. Kidang tah e ka su ke. Tong sa Manipur lam rem in nahi che lai le wa. Sam le officer na man pau jong chu. Pathen ei mang a lhagao ahung chang ni. Pathen a thu phatthei boh hen. Ka chihna ka thepna, ka ti lou pi chu. Loi khat Bible theng ho het ti u a chu. Ka la sei e ka su te ho. Loi le kei kiloupi a sei ti. Hijeh chun ama, ama te henga hung. Nungah khat, nungah in chapa khat ahin ti. Amin a Emmanuel. Dih soh kei, ahivanga sang thei ding le. Bible in suna, Juda ten Jesu sang thei ding le. Akibe thotho e, hallelujah. Jesun lhagao kahin sol ding ati. Lhagao hung phat na, Juda ho kulmut che, 3000 in, lengpi tui tha kham ati ve. Peter in asei ta, 3000 in ahet ta in, Pathen a thu malsom. He, amite pui ding le suhing ding le, cha hina sem ding a, lhagao hung ahi. Ahethem tapou, tayang, tamtah in hethem talou. Jesu chu lal le hutdam pan apom cross a. Lhagao hung ti ahe talou. Ngaidan lhagao chang tam. Lhagao tahtah hung te chama kithei talou. I chunga en thu kiri. Lhagao in thu anei ta, en Pathen a thu malsom. Ta nang lhagao chan ta thu nei. Liming hi ing ati anom lou. Thu ta nang. Na lim tahtah te nangma thu um talou. Na cham lou a tu goi na bol lou, na bol sa te. Cha cha Pathen thu na ni. Hallelujah. Nang mai mai mala solchah bol. Vannoi leiset thu ta fel sa na ka ya. Kirika gam a Tarsa khopi a seilen. Gamaliel khopang bula seilen. Vannoi a mi kidang tah. Houbung a lam a lam a sumang jeng a. Lhagao achan tah a, Torah lha ho aja. Agot lou lam bol ding, agot lou lam tong ding. Lhagao in athunun tah a, Pathen thu anun tah in, Pathen athu malsom. Nang chu Pathen thunun, nangma kithunun. Lhagao in athunun. Chamlou, chamlou a kileng ji. Chalai tah khu Lhagao in eithunun, ei Pathen tah. Chukhu nahet kei ma ba chukhu. Jesu hite. Pakai Jesu Johan 4 na Gospel 44 na. Tun Pathen chu Lhagao ahi ati chu. Paul in Corinth thot nina bung 3:12. Pathen chu Lhagao ahi. Pathen a um chamlhat ati. Chamlhat. Jachat nan man jou talou. Lunghan nan tha jou talou. Hu le lam nan tha jou talou. Kina nan tha jou talou. Phula ding la sa nom talou. Satan apel lou ta, hallelujah. Avo jong la ngaidam, ajeh la ngaidam, ahouse la ngaidam, akaida la ngaidam, akhetbeh la ngaidam. Oh, Satan, chamlhat ta e, hallelujah. Vannoi le chunga natong thei talou. Lunghan sa ding, chamlhat sa ding, huhsa ding, onsah ding, sum ngailusa ding, jousa ding. Nang tala chamlhat, Lhagao a chamlhat ta. Rom bung 8 chang 35 na. Christa a hin akhom eikhen dinga. Hemto chemjam bolset. Pon bei tak sen. Eikhen pon. Chemjam aga pat uva. Alo aga don. Kitele kilo nga nai. Nungah nun tino tapi la la. Aban ta do a, aluchang tholom dinga kidol jin. Pathen thangvah. Iluchang to to, isum bon kito ngam ngam. Ithingkong ibenga dimset a kikoi a. Cheng khat a ga kikoi a. Kanei kham kham kati. Ida jouna bol o. Kakiphal na kham kham te. Kanei kham kham. Jouna bol o. Na thingkong na benga, na benga. Adimset chu la. Cha cha kanei kham kham. Pathen a jou ding a. Na thilsoh la hi. Pakai kakiphal na kham kham te la di. Ani na la safara thilto ven lang. Ka in thilto ve tang o. Thil kito jouse. Ibol khel le thilto thi le. Ani na safara na thipi ta. Ka in jong thipi ta. Themcha lungthim a pe ngai in Pathen thangvah. Tu Lhagao ahi. Pathen thilpeh chu. Na kisan le Jesu sang na katai. Hallelujah. Ibonchauva Jesu thalheng ahi. Cha Lhagao Jesu koma eipuilut kit u ahi. Pathen in thu malsom. Kasopite ho. Kipah tah in. Lhagao in nachunga chu tahai talou. Nang nasumil ji talou. Nachunga natola nachu nau chu chu. Hai talou he. Nathi an nahin jongle. Rapture teng hi chun nahung pui kit. Nahe talou chu la. Ching jing in ngailu nati chu. Pathen in thu malsom. Te Lhagao kachan a. Ka sermon kahe. Ka sermon masa te. Vannoi kho ho. Ka thingbul a ka tang kahet chu. Ka mang jong kahet chu asot le. Thil te asot le kahet them te kahet them te. Pathen thil te Pathen ka thang. Nang nalim navai be na Lhagao chan. Ipa Lhagao nachan ham, lonna nachan ham, kana nachan ham, kichina nachan ham. Bible ipi changa lai chan chan, kichin ta. Phai ka le ta ti nan ko kiti cha. Kima, nahe nasumil ta, ken kahet, ken Bible nang kahet. Ka sepai pan kahung da. Pa Khudou in. Lei le van man ka thu mang lou kati. Tuni chan a kana khang a ging, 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 ging. Na mit chang bang in na lung a le kha yam li lou. Na he talou chu. Hung jong na he ti na o. Pathen na kou doh na cha hung kit di. He talou. Go back. Pathen ngaito ta. Na sermon la na. Na Lhagao chan ta. Pathen thu nasim u ta, sim jing, sim jing in ngailu. Kicho in. Sim jing in. Sim jing in ngailu. Bible nacho ding. Nacho le nasim ding. Nasim le nachin ding. Nachin le nangailut ding chu le. Trinity chu le. Nacho sim talou. So dinga nacho ham. Khen ngai chu ong ka su te. Thil tah tah thu sei ngai ta. Nu he ho na ta lu. Dat ta tu ta tu sa ni. Kei ka lhagao tan ka het ding e. Na hat mo teng ta chu na hin kou ding. Rapture teng ta na hin kou ding. Ana kiching tu ding. Oh. Thu ha la ha kiti na lo na kisi ha. Ipi Bible chang. Pachan na pat na khe ting chang. Oh. Nupi ten tha na tu na. Sum ji chang. Oh, chu mama na kho. Kei a um jing kei jong na ma ti chang. Ka neo lai a ka pan. Kina ji un bol. Na kina le nung sa min na yo sa ju. Kina lu ka lu. Kang ka ti kang na chan. Ta lu yong yong ka na lu. Kang an se ka ngau te a se ka. Ko ka ta ba. A te. Mun the ka la a ku nga ka na ko ka. Thi va chu na thi dang ta ka ta. Ka pe na ka ka thu. Anu le ka pa. Bo le ti ka. Nan na ye u le. Na nu na pa chu pe na ni lo chu na ye. Bo le ti na bo. Na ni. Thu pe na ni lo chu. Pang le phun chong ko ve ta. Pang na tu thu a pa thu a ngai ngam ke le. Phun chong a ngai yin ja nga ke. Ka ke na na ka neo na chan lu ko ye. Tuni chang pang le phun chong ka mu chen. Ka nu le ka pa o, ka ya hin yen. Hallelujah. Phat. Sa chu na kin na kin da ti ka kin. Ro wa ka ve sa yi. Ka hi na mit chang bang chu na. Na lu le ka yan ki tu wa ji. Ka ti e, ka ta kitoh chu Bible. Thu chi. Ti e chun na hi liu a, na ngai lu tho na, ana sum hi. Ton dan jong ana mang, nu ya dan jong ana bol. La ya. De tan jing tu jing ke hoi po ka mo. Ani ki meeting ni um ching ki o. Pen tha le la sang te hi ko ka ka la ana. Tuni chan gei a chin ei nei hi, Pathen ka thang. Sermon na lhagao chan. Ching hin ye lo. Burma kona ka hung da a. Hi tan, Toitung pa, Myanmar pu na. Revival pu na chu thu ei mu sa. Tu a na che ni, a lui kon khat thon chan a tha. Lam hin la ni. Rapture ka lim mat ti, hallelujah. Ipi tai la sa ni ti. Ne la na ma ka ya ta. Ipi tai mo la. Na sa thei uve. I dam lai ni phat chomcha na. A thu ya le sei ti. Ka kipah le ya ni kichu ni. Na lim le nau na wa na chol pu. Na chol wa na to. Na lal pum pum a na to ti Pathen ka thang. Ke ta Pathen a de he. E ma wa na Pathen ni som jin ta hen. Ta na ma ka. Pakai Pathen. Hallelujah. Na malsomna hoitah ka don jou a. Na thu ka hin ngaiha thei jeh un na min ka thang e. Lhagao le thutah ei sung dimset. Nu le pa kikah a hoi jong lang van vel tu. A lui tho hoi jong, a tha hoi jong. Ka vangchauva, tahsan ka na ka ding lom cheh jong na min ka tao e. Ka kholhahna jouse e ran pi. A sum lhon nang nan gel tauva. A hanmo te hung han uva. Kipa lou te hung kipa cheh te. Ka vangchauva na thu hung kisei. Na Bible ka kikal kisei um ta le, adih pa e. A kisei va sum ana, a lim lou sum lim ti. Ka vangchauva, mitin lungsunga chun ka um jan uva kona, helou te nan jop te ni, chonphatna lhagao man dan ni. Sermon them pen tah chu, nel mo, um chan. Ka kikhop nau phatthei boh ding. Pakai Jesu mina ka boncha diuva ka thum e. Amen.